Osmanlı'nın en büyük denizci kahramanlarından biri olan Barbaros Hayrettin Paşa, sadece savaş değil, doğa ile kazandığı zaferlerinden biriyle tarihe geçti. Bir gün, düşman filosu Akdeniz'de çekilerek kıyıya doğru ilerliyor. Barbaros, tam zamanında doğru bir strateji kurarak onları izlemeye başlıyor. Fakat bu, sıradan bir takip değil. Barbaros, düşmanı doğanın gücüyle alt etmeye karar verir. Hızla yaklaşan bir fırtına, düşman gemilerini yerle bir ediyor. Barbaros, doğru zamanda doğru yerdeydi. Ve böylece, doğa, akıl ve strateji birleşerek düşman filosu Akdeniz'in derinliklerine gömülüyor. Barbaros, sadece bir denizci değil, doğayı da kullanarak zafer kazanan bir stratejisti.